Sinza guhimbaza afise amatiku n'abantu dukorana birateye ubwoba kumva yuko nza kuririmba kuyariste ntamwemera nca ndamuvuga ko ari umuntu adashoboka hanze kubona ntemera amusonorezateur uje ndamwana arashisha gufata umuntu ukamugaya gufata umuntu ukamuvuga nabi amahaci iminsi umwanya muto ukatuzira yangiriye neza ndagana kubwire ngo uribesha cyane. Hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima n'abamarayika hariho Imana ikomeye. Rero tugomba tubiboneza Kristo ko tugomba twakira umukozi w'Imana atugaburira ijambo ry'Imana Imana yamurungikanije dushaka gukunda amashimisha Imana yacu umukozi w'Imana yitwa turabahaye ikaze kugira ngo tugaburire icyo Imana yabatumye barahawe ikaze. Haleluya. Amen. Reka turashobora gukomera amashyi Imana n'abantu. Haleluya. Haleluya. Iyamina irashonje. Haleluya. Haleluya. Murakoze cyane. Nizere yuko uyu munsi udataha uko waje. Haleluya. Ndagomba ko aka karere gafatwa mwiri mu izina rya Yesu abantu bumva umucanwa wo gukorera Imana no kuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Kuko ngishika ngaha n'isitari nk'enye z'abantu umwe wese afise aho yegamiye mu ishengero ahari hakukiye ariko turi umubiri umwe gusa mugerageza ati turi umubiri umwe gusa. Haleluya. Amen. Tudatevye rero kugira ngo ati bon appétit. Haleluya. Abasanga bandike ndanyagutsa
Nehemiya igice cy'icenda umurongo wa gatanu. Ndakunda gushima urukundo rwawe, ntabwo ndabibereye kuvuga ijambo ryawe, ariko waranyizeye umbwira kuba usobora kuba igishinga ntaye cy'umuco. Ndasenga ngo imitima ifatwe mpiri mu izina rya Yesu Kristo, maze ibihome biriko birakingira imitima yabo kwakira bitsindwe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo mwami niwe wampamagaye ndi muto, mwami umvugire maze uvuge, maze abantu bawe babohoke, ubu n'ibihe bidashira, abizera bashobora kuvuga ati amen. Haleluya, amen. Nyagomba rero muhiga amatwi gatoya. Uyu mugabo Nehemiya umwizigirwa n'umuhizi umuntu afise ishaka. Yesu ashimwe. Hama abwira umwami kujya niwe muha icyo kunywa, niwe mugaburira amajambo make, aza yumva atameze neza, agati mwami wanjye isi ikibazo kimwe, ibisagara byarakombobotse, na cyane cyane rwa rusengero inkingi zaravuyeho, n'ikintu ryo ruzitiro rw'iyo Yerusalemu rwaravuyeho. Ati rero amahirwe mwami wanjye ngende gusura kububaka. Umwami gaca amafarasi n'abantu baherekeza, ngasaba n'umuntu amuha ibiti byo kugenda kubaka, baca agenda rero i Yerusalemu. Yesu ashimwe. Mugabo umurizi ikintu ashitse ngo akigenda haraje abagabo babiri, Tobiya na Sanbalati. Aba bagabo baravuga ngo ngibi bintu aba bagabo bagomba bakore muri abagarabije. Iyo haje umupfuro cyangwa ikangura abavyumva bavyita ubugararije. Uzubira niyo mpamvu ukuza murasenga abagajeri, ikangura iyo bije Imana ishire ku mitima abantu bayo. Uko ikanguro rije muri mwebwe bashaka kumura barobeye, acazi ikintu cy'urobeye. Kuko uyu mugabo wewe yumvise afise ipfuwe ryo kubaka uruzitiro iki rw'Yerusalemu, acaragenda Tobiya na Sanbalati baca batangura kugira iki kubaca intege, babwira ngo nibwebwe zoca kubyo bintu byosambuka. Mugabo wumvise rero aba bayuda kugira ngo bagere ahantu ibisagara byabo bikonvomvoke, nuko batubaha Imana, nuko bagenda bagasanga zabayari, bakibagira Imana ya Isirayeli bakora ibitangaza bakuye mu nzu kwa Farawo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Rero uyu mugabo Nehemiya iki amenya ubwenge bwo kugenda kubaka. Mugabo yakorana n'umugabo witwa Ezira. Ezira yari umugabo w'iki umuherezi kandi w'iki umunyabwenge w'ibyanditswe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Araza rero usubye ngaho iyi context niko ndanyarutsa kugira ngo utahure kugira ngo rero batangure batangura kubaka. Mugabo umugabo witwa Tobiya, Sanbalati n'abantu babaherekeje bitwa n'abagabo bashika kuri 4-5 batangura kugerageza kugira ngo babateshe bibubaka. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Ndagomba kugira iyo Imana ikubaka ubuzima bwawe, Satani ntazobukura. Bwana asifiwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndashaka muri cyo kuraba hasi. Kubera hari ibyo ngomba kuvuga ubwo unega amatwi kuri none nawe. Igihe Yesu ariko aruka ku buzima bwawe, Satani ntazobukura. Iyi nkuru tuba turayisoma tubona ariko aruka ku ruzitiro, ariko ndakubwire ngo wewe ubuye uri ingoro ya Mpwemu Yera. Nta kibazo. Satani aribeshye. Haleluya. Amen. Ndavuze ngo wowe ingoro ya Mpwemu Yera, avuga ati ndi ingoro ya Mpwemu Yera. Ndi ingoro ya Mpwemu Yera. Sio mati hakuribya cyangwa garabira ntaza abantu bahita bacinda imbere. Murakoze. Umugabo mukomera amashi Yesu turamuye. Haleluya. Ndavuze ngo iyo ijambo cyangwa Yesu ariko aruka ku buzima bwawe, Satani ntazobikundira. Nagomba kukubwira ayo materaniro turashobora kuyakora n'ubutumwa tukabuvuga, ariko igihe Imana itari kiruka ku buzima bwacu, ibyo dukora byose ntibitabuze. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nagomba uyu munsi utahure uruzitiro rw'i Yerusalemu wari warakonvombotse, ariko Imana ishira umutima mu muntu witwa Nehemiya kugenda kububaka. Nagomba uyu munsi turi mu isezerano rishasha, aho ijambo ry'Imana ryuba mu buzima bwacu, namwe w'Imana agakomeza runo rugendo turimo. Bwana asifiwe. Rero ngomba gushika ahantu bashitse kuri iri jambo bavuga ngo nimuve hasi ibibazo izina ry'Uhoraho. Kandi Imana gara abaprofeti hano baravugisha. Wabyumvise ari gace katsirana. Amen. Hano bamuvugishwa muri kino kibanza. Amen. Kandi ari umuntu zo gukoresha idasanzwe. Kubera
kubera jewe nasenze niriwe umunsi nasenze ngira gusenga ndavuga gukorera mwene Amen. mugabo mwumvirize nabasenge mugabo ugomba kuza ngaho nuguri WhatsApp gusa umuntu twarabagenzi cyane ndabona ndakunda gushaka ku mastati ndabona nashize ko inverse nyene Nehemiya 9:5 ngo nimuve hasi mwubake ngo nimuve hasi muhimbaze izina ry'Uhoraho mu gifaransa rero bavuga neza ngo nimuve hasi ngo muhimbaze kuko izina ry'Uhoraho rirengeye cyane byo mu ngiriki aha harateye ubwoba nimuve hasi muhimbaze ngo Uhoraho Imana yanyu nk'uko byamwerekeraho ugashitsa uruhita zoshe ngo baraheza bahimbaza izina ry'icubahiro ariko ryashizwe hejuru gusumba aho gushimwa kose no guhimbaza kose baguruke kumbe naho twohimbaza gute ntidushobora gushikana gace na gatoya ko guhimbaza nk'uko Imana ishaka mugabo myumvirize kugira ngo dutahure iki kintu ngomba kuvuga rero Nehemiya araza barubaka Imana irabagwanirira bubaka ukuboko kumwe kuko gufashe itafari ukuboko kumwe kwa gufashe ikigwanisho kugira ngo abansi nibaze kubatera bashe kubivuna Nehemiya yaronse strategie zo kubaka kandi yarubatse birashoboka mugabo ugeze ndaho kuri 9 Bibiri kuvuga ngo Abisirayeli ngo barisonzesha barihana kugira ngo bikunde uhimbaze byaza ugomba kwihana. Amen. Mbega kwihana no kugira iki? Kwihana ni igivuye mu ijambo ry'ikigiriki yitwa metanoia. Nariko ngenda gutya none unihanye camindukira nkagenda gutya. Ariko dusaba abakore bihanye gutya baca bahindukira gutya. Ni ukuvuga ngo hariya bararaba n'ahariya bararaba n'ahari imbere bararaba. Ariko guhindukira kwihana ni ukuvuga ngo Mwami izi nzira twarimo ziranduye Mana ziranduye tugirira imbabazi data tugirira imbabazi ziranduye hama mwene w'Imana akagushoboza kugeza ku Haleluya Haleluya Yesu ashimwe Amen kugira ngo Abisirayeli ngibyo batangiye kwisondesha ngo bambara iminyota bambara amagunira bari Imana kugira ngo abahanga abantu bari barasanzaye mu yandi mahanga abari basanzaye bari bagiye ahandi hantu kugira ngo Imana bagaruke mu gisagara cyabo. Aba baherezi baca baraza n'abarewi barabavuga ngo nimuhimbaze ngo nimuze muve hasi. Igituma bakoresheje ijambo ngo nimuve hasi nuko bari barambaraye. Nabona kugira iyo wihanye byavure yuko biki cy'Imana yakoze nije kiramukiza mu nzira ngaho. Nabona kugira kurambarara hasi nicyo bisaba. Urabizi umuntu azanye ingoho aha twese baca tugira ngo mujyame hasi. Ntusura no kurabiza impundu zawe wambara. Ndabereka Kennedy haraje umuntu azanye ingoho aradukumbira ibyo twese agatira mujyame hasi mukurute hasi nta n'umasira kuraba impundu yambara abaza gukiza amagara yiwe. Nagomba nakubwire ngo iyo ugeze mu bwiza bw'Imana rambarara hasi uvuga ati Imana simva ngaha utanteje simva ngaha utamabana aba bantu kugira ngo iri jambo rize ngo rimuve hasi ngo bari barambara bikomorogose inyota ngo bamwe bambaye amagunira bari hasi ko ngo Mana tugirira imbabazi kuko Isirayeli mwibuke bagenda bacumura ku Mana Imana ikabagirira imbabazi batahuka ari imbere aba bantu bari bagira barabayenga ku murango igicu cyabagendera ciki abasobanurira inkingi inkingi y'umuriro yaza mu ijoro inkingi yo mu gatondo yaza ryari kazi inkingi y'igicu très bien wow hama ku mugoroba kazi yagira iki yabafasha kugira iki subira dufashanye ariko nigisha gato aho yabafasha kugira iki yabafasha kugira iki kubarongora none mwisezerano rishaka turongorwa n'iki kandi n'ijambo abakristo muza kuririmba ngo muhimbaze Imana mushaka guhimbaza Imana utazi uwihimbaza byavure uwihimbaza nawe umenya mu ijambo. Nagomba uyu munsi ikintu ugomba kumva niba uhora uraba imatch niba ukunda kuraba match niba uhora ugenda kurima tangura gufata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana Imana ivugane nawe mu ijambo. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Urazi kama mzizi
muravuza ariko ni bake bashobora gufata umwanya bakicara mu ijambo. Nje guteragira intego yo gusoma ijambo bwati gusoma ijambo. Ngomba kuvuga neza kuze gusoma biravuga ati kurimbura ijambo. Oya iri jambo niricitse kuze kurimbura ijambo. Ubu rero kirahindutse mubyo ati kurya. Bavuga ngo uwo muzingo uzufungure uzurye mubyo ati uwo muzingo urabujya. Murabitandukanirizo byo gusoma no kurya. Mwumvirize benshi murasoma Bibiliya mukayisoma mugenda nako gusoma ibindi bitabo cyangwa ikaye na geography histoire. Mugabo iyo kurafungura ijambo ni nka kuko umuntu yakuzanira injya ukumva kamoto ukumva biraryoshe ukanuronka amahirwe yo kubijyako. Rero ijambo ntimwumve gusa uburyohe bwaho cyangwa akamote k'ijambo ariko murige mubwire bati jya fungura uwo mutsinda ryo igitabo cy'Uhoraho. Haleluya. Jera haka mu mpamvu rero sinza kubateza ko nagenda gusenga nimupfe hasi mu bibazo Imana kuko byamuhereye kera hose gashitse mu bitazoshira. Mwari muzi indirimbo ya mbere yatanguriye aho umuntu yatawe kuri bibiri Imana mwari muhazi ni igihe Abisirayeli bari bajabutse mu kiyaga gitukura. Icyo yavuga ngo ndaririmbira intsinzi y'agahebuza ibasusa ingabo za Farawo mu kiyaga gitukura. Niho umwana w'umuntu yatawe kuri indirimbo y'Uhoraho aho bariyikije ngo nimumve hasi mu bibazo izina ry'Uhoraho kuko byahereye kera kuri Mose bajabutse ikiyaga gitukura. Niho batawe kuri indirimbo ya mbere muri Bibiliya igihe umuntu yaririmbiye Imana igihe ajabuka mu kiyaga gitukura. Rero aba bantu babonye Imana barayiririmbira muko batabura gusenga ibigirwamana. Aha rero bariko barikongota mu minyota aravuga ngo nimumve hasi rero mutangure guhimbaza Imana. Maja mu make nimumve hasi muserebwe intsinzi muhimbaze intsinzi Imana yahaye. Nimuhimbaze kuko birarengeye. Mugenda gutera inkuru mushobora guhimbaza udahimbaye. Ntabyo mwumvise. Mushobora guhimbaza umuntu udahimbara. Kandi umuhimbara mushobora kumuhimbaza utanamunsi. Turi muri generasiyo tutemera ko abantu bihana ngo byararangiye. Naganda kugira igikorwa cyarangiye n'igikorwa cy'imwemu kuko Imana ni mwemu. Mugengeza tuvyeteze Imana ni mwemu. Yakoze igikorwa cy'imwemu nicyo yarangije. Ariko hari igikorwa cy'umushaha n'umubiri guhinduka mushasha buri gisa. Ndakeneye umunsi kugira ngo guhimbaza kwa Imana muzi ko ari igihe guhimbaza Imana Imana ikavuga ati ibyo mwahimbaje mwirenganya amatrafi. Nariko darira ntihagira igihe natawe navuze byinshi igihe nari hagera amusozi yanje gatoyi ndiranizwa n'iki kubera hari igihe twokorera n'Imana ibyo tuyikorera ugasanga Imana ntibyemera. Bantu b'Imana muzoza guhimbaza ufise umushwana muhira mutumvikana. Urikuragira uwesiko ubutumwa wesiko akorera kuri bata wesiko. Ntushobora kuza guhimbaza utemera pastor wawe utamwemera. Vomye usezera kikagende mubyanse. Ntushobora kuza guhimbaza mukuru wa korale wawe utamwemera amavuta mukoreramo. Ndakunda babwira ikintu giteye ubwoba nuko guhimbaza kwa vure Imana yishimira igihe abantu bahuje umutima n'inama. Abimba Isirayeli kugira ngo baze babyambarare hasi nta muntu n'umwe yasigaye n'abaherezi bararambarara barayira ati Imana dutabare. Igihe datawe bashira ku murongo Imana irabumva icyo bagabo n'uvuga hasi mutabare guhimbaza. Amen. Kumbe sinza guhimbaza afise amatiku n'abantu dukorana birateye ubwoba. Kumva yuko nza kuririmba kuyarise hamwe n'ucanga muvuga ko umuntu adashoboka hanze kubona ntemera amusonorezateur uje ndamwana uje ndamwana arashisha gufata umuntu ukamugaya gufata umuntu ukamuvuga nabi amahaci iminsi umwanya muto ukatuzira yangiriye neza ndakora kubwire ngo uribesha cyane. Mwari muzitandukanizo ryo kubeshwa no kwibesha. Jewe urashobora kwibesha igihe no Imana atanyoboye kukubwiza ukuri cyangwa kumenya ukuri umbwiye. Mugabo ikibazo cya mbere ni kwibesha icyo utari wewe. Umuntu ashaka kubesha umuntu ase nk'ifungure nabuze yarasi. Wewe uyafise ukayabona kumara kubesha agiye kwimbera akanyana cyangwa agiye kuyasambura kuyakorera ubuzima usambana. Mugabo
ukagenda uzi yuko wowe Imana ikwemera kandi ikakwemera. Akaga n'umunsi nje mvuga ngo tugomba twihana, numvise hari ukutemerana ndambe ikibanza abantu bari ndambe n'ubwo bacafuza abaririmba burya mukobwa arasenga ngo mutaruka akunda abahungu yewe jewe ngiye mu byo kuvugisha abana n'igikuru mugabo ntabyo nkeneye ngo yego araririmba neza mugabo ujya gusambanyikazi mugabo mwigeze unamufata mugabo niyo ndirimbo uri kuyavuga ngaho mu karere mafuta avance uri ngaho wuzuye amacakubiri mu mutima wawe hama hageze umuntu agomba kugira mariage ugafundika ikinyoma kugira ngo ubwo rugendo ntibaze abantu ubuzima. Majambo make ivyo twokora byose kuguhimbaza Imana nisanzwe ntacyo kumaze. Ndakeneye ko dusengera hamwe turindira Imana tuvuga ngo Imana tugirire imbabazi turagarutse. Bantu b'Imana narashoboye kugira amahirwe yo kubona umuriro gatoyi mu nzozi umuriro uteye ubwoba. Niyo mpamvu iyo mbonye abantu bariko barafina n'agakiza navyo ntahura jewe arivyo nzotaha kubera umuriro mpora mbona ikara ryo nyene riguciyeko cyangwa ugahonyana n'akantu k'umuriro uko bimurura bibiri ivyo bazoba ari ikiyaga ca kumuriro n'amazuba. Rero hahimbaza abantu bahimbara uwo bahimbaza nuhimbaza nuvuga ngo va hasi uhimbaza nawe iki uzindanijwe n'iki n'urwango uzindanijwe n'isaku uzindanijwe n'iki n'ibyifuzo bibi. Ndakeneye ngomba guhamagarira abantu muri uyu mwaka nosigura byinshi ariko nsabye mwene kuko hari ibyo kuvuga menshi ko kuyamara ariko ndakenera yuko utaba nka peroke akanyoni kaguma gasakuza kavuza kuko ntumva ibyo kavuga. Rero sishaka kuzovuga Imana itakuzi, sishaka kuzovuga Uhoraho ukavuga ngo abamarayika n'abatanga gushimira nawe. Ndashaka kugira ngo uyu munsi wihane, uyu munsi uvavamo abamaze Uhoraho yemeye ishikana ishimira ryawe. Haleluya, haleluya. Nehemiya aramuzi ikintu kimwe cyari kimugize, yari umuntu asenga cyane, yari umuntu asenga cyane, yari umuntu asenga cyane, yari umuntu umwanya wose yavuga ati Imana wabonye agasi banje ndwaniriye. Mugabo wewe barakuvuga ukitanga gutukana ukitanga kuvugana oya vuga ati Imana ndwaniriye bamenye ko ntivanze mu byaha ariko rukorandisha Yesu ndashimye ukunsi mwiza nakwemereko kwari wewe Mana yanje sinzoreka unezerwa nimbaze umunsi wamwemereye ko igihe waje uratura akazi umwami gapakira imbere umwami n'umugisha wo gufungana niba utarabikora nturakiza umunsi wewe upfuye wewe woja he unyukiriza hari inyuma ucyumva ngo je nabyonze ico kinyereka kutarakiza icyaka bicumbira ngo ntawo bimenya ico cyerekana kudakira ibyo bibiliya ngo bamwakiriye yabahaye ubasha bwo gucika abana b'Imana ngo niyo watavyawe n'umuntu no kwiteza kumugabo ariko bavyawe nande n'Imana. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo uri muri twebwe ngo ibi biravuga ngo kuko urukundo Imana yakuze mu isi ngo batumita mu mwana wayo kire kugira ngo umwizera ntazapfe ariko ahabwe ubugingo budashira. Jewe kumwizera kwanje ntawe ubugingo budashira kuko ngo ufise ubugingo budashira muri jewe uzobumuzingo ugati iri jambo ndaribaho mu izina rya Yesu. Amen. Ndaribaho mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma kabiri gati nambara iminota kwambara iminota muri hane ugati turaheze uwo wagiriye nawe wavuze na musaba imbabazi mutabure muzanire vuye gusabana imbabazi yo kuyihana
nta kangura nta kwihana. Hewe ibyo twakora byose tuje ngaho tukavuga ngo rashatada, wari uzi ko ushobora kuvuga ngo niba Imana itari kumwe nawe, wari uzi ko ushobora gukoresha ibitangaza Imana itari kumwe nawe. Imana ikangwa n'umutima wihana, uvuze ngo mwami narafise ishari, mwami ndagushimiye ko wamwigije ishari, amava ku ishari ugasenga ubwibone, Imana ikagukiza ubwibone, wava ku bwibone Imana ikagukiza ibyifuzo bibi, wava ku byifuzo bibi Imana ikagukiza kuvuga nabi abandi. Turushiriza gukira mu byatugeza, turushiriza gukira uko tumwegera, uko tumwegera turushiriza gukira, turushiriza kubohoka, turushiriza gukira. Uko uwo muco tumurikira niko dukira. Haleluya. Nagomba dusengere hamwe. Haleluya. Nagomba dusaba Imana imbabazi hamwe yera muri icyo kibanza. Iri jambo rirateye ubwoba, aba bavuga ngo nimumve hasi kuko ngo barambaraye. Undaza hasengera jewe ndarambarara hasi, ntarambaraye hasi nawe bafukamye, nafukamye nawe baricaye ndi hasi. Ko gati mwana ega isuzume umenye hariya mu mutima hari ibyo bitagenda neza, ngene yumviye nabi, nami ndashaka kugororoke. Hama uwo mugororotse azogorora inzira zawe. Abansi bawe bazokwinjiza nawe. Haleluya. Haleluya. Turashaka gusenga umwe wese. Data, turi imbere yawe mu izina rya Yesu. Rabashatabaya. Data, turagushimye ku rukundo rwawe. Data, twisengere. Data, turanduye, imitima yacu iranduye, ibyiyumviro byacu biranduye, imvugo zacu turanduye. Nagomba gusenga ugati mwami turakeneye kuguhimbaza byawe. Tuzoguhimbaza tutaguhimbara. Guhimbaza kugiye guhimbara. Guhimbaza udahimbara. Mwami tubohore, bohore ibyiyumviro byacu, bohore imitima yacu, bohore ibyifuzo byacu, bohore imitima yacu. Mwami turasabye imbabazi, mwami turasabye imbabazi n'abasoreza buri wese asenge. Ora shatabaya. Data turasabye tubohore, data turasabye tugirire imbabazi. Bohora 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 bohora. Mwami ndavuze ngo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imitima yacu iranduye papa, mwami nidushoboka kuguhimbaza tutaguhimbara.